Tervist, lugupeetud kolleegid! Miks ma täna siin teie ees seisan, on ilmselt selline ainulaadne kogemus, et lisaks sellele, et olen ravinud täiskasvanuid inimesi, kellel on C-hepatiit, siis on nendele täiskasvanutele lisandunud ka veel väikesed inimesed ja ma arvan, et ma tunnen seetõttu ennast ka nende jälgimisel ja ravimisel kindlamalt, sest ma tean, mida oodata või mida vaadata. Kui ma mõtlesin, et millest ma teile siin räägin, et ega laste rindel on ju väga vähe muutusi toimunud, siis sukeldusin interneti sügavustesse ja imestasin väga sügavalt, et alles võeti vastu otsus, et 2030. aastaks on viirus likvideeritud ja juba pool kadunud sellest, et ainult 71 miljonit on jäänud. Aga siin tuleb välja, et on tehtud ka selline nagu suur puhastus, et see 71 miljonit on ikka nüüd kindlalt need inimesed, kellel on ka viirus olemas. Et ülejäänud 70 miljonit siis on ilmselt need, kellel on lihtsalt HCV antikehad. Ja ma arvan, et siin selles WHO raportis on ka oma väike tõde. Kui me vaatan Eesti pilti, siis ma võib-olla ütleksin Eesti nakkusarstide seltsi juhatuse esimehe Mati Maimetsa sõnumi, et Eestis on kaks epideemiat, mitte ainult HIV-nakkus, mille ümber me kogu aeg tuulutame, vaid tegelikult on meil ka C-hepatiidi nakkus epideemiline. Ma HIV-nakkuselt lihtsalt, ütleme, sellise ametialase kretinismiga ütlen ainult, et HIV-i on meil teadaolevalt 7000 kuni 8000 patsienti, positiivsed patsienti ja lapsi on diagnoositud 55 HIV-positiivset last ja need on kõik siis vertikaalsel teel nakatunud ja aegade ämaruses saadik siis võib see emalt lapsele ülekandemehanism olla kuskil, noh, ütleme varemalt 3%, praegu 1% ja lihtsalt infoks, et eelmine aasta me ei diagnoosinudki ühtegi HIV-positiivset last, et selline hea dünaamika. HCV-st nüüd see põhiline, et hinnanguliselt on meil siis 20 000 patsienti, kes HCV antikehi kannavad ja me oleme diagnoosinud sealt ainult 22 last. Et ilmselgelt on see mõtlemise koht, et kui me näeme, et kolm korda rohkem on C-hepatiiti kui HIV-i, siis tegelikult neid lapsi peaks ka olema rohkem. Sellepärast, et temalt lapsele ülekande riskiprotsent on ju 5%. Siis leidsin veel ühe toreda Äripäeva artikli, kus oli siis arutletud, kas kuidas oleks hea Eestis ravida C-hepatiiti, palju seda on ja nagu nad väidavad siin, et on haigestumised on nagu püsivad samal tasemel. Ja lisasin siis siia juurde lapsed, et need on siis minu kätetöö siia slaidile pandud. Et nagu te näete, et siis siin eelnevatel, ütleme 2006, 2007, 2008, need on üksikud juhud ja need ongi juhuleiud, ma arvan. Siis paaril aastal meil ei olegi diagnoositud ja alates siis võib-olla 2012. aastast, ma arvan, siin on teadlikkuse tõus toimunud erinevate õppetundidega ja siin me näeme, et oleme hakanud paremini diagnoosima ja praegu ongi siis ka stabiilselt 4 patsienti, väikest patsienti aastas. Selle ma panin lihtsalt selleks, et näidata teile ühte väikest erinevust, mis võib lastel olla hepatiidi kulus võrreldes täiskasvanutega, et nagu me hästi teame ja Triin siin ütles ka, et krooniline haigus on siis 80, mul on siin siis ütleme veidi mustem variant 85% ja tervistub siis 15%. Ja lastel on tegelikult selline võimalus, et kui me oleme esimesel eluaastal näiteks diagnoosinud kroonilised C-hepatiidi, siis on teoreetiline võimalus, et neljandaks, viiendaks eluaastas toimub iseeneslik paranemine. Et see tundus, et see on nii teoreetiline, aga teate, see toimus, et meie ühel lapsel, kes siis on nüüd 5-aastane, toimus iseeneslik paranemine, ta oli suure viiruskoormusega, 150 000 viirust oli tal organismis ja selle aasta või eelmise aasta sügisel oli ta viiruse vaba ja kordasime uuesti nüüd siis kevadel ja nii see on, et ongi tervistunud. Nii et siit võib-olla ka väike mõtlemise koht, et äkki enne neljandat, viiendat eluaastat ei olegi mõtet neid lapsi ravida, kui vajadus ei ole, et lihtsalt jälgida, et võib-olla toimub ime.
Muus osas, kui on kõik see sama kulg samasugune, võib olla ka see vahe ainult, et lastel tsirroosi tekkimine on kindlasti harvem ja aeglasem. Et arvatakse ikka 20-30 aastat kindlasti ja sellepärast me peaks muretsema, aga lihtsalt see krooniline haigus võib teistmoodi progresseeruda. Kui me vaatame laste haigust, C-hepatiiti, siis me näeme, et me ei saa seda haiguse kulgu prognoosida, samamoodi me ei saa ju täiskasvanul inimesel seda prognoosida ja see ei sõltu ei genotüübist ja see ei sõltu viiruse hulgast ja laste nakatumine ikka eranditult toimub vertikaalsel teel ja see on siis viiruskandjalt emalt raseduse ajal. Ja kindel on see, et vertikaalsel nakkusel ei ole seos sünnituse viisi ja rinnaga toitmise vahel, mis on näiteks HIV-nakkusel, kus on see väga nagu sellise suure kontrolli all. Siin võivad emad sünnitada, nii nagu on ette nähtud, ja ka rinnaga oma beebisid toita. Kui me vaatame nüüd seda hepatiidi vertikaalse nakkuse riski, siis nii nagu ma ütlesin, et kui ema on HCV positiivne, siis ülekande risk on 5%, mis tegelikult tundub, et on väike protsent, aga on väga suur protsent. Aga kui sellel emal on siis lisaks C-hepatiidi viirusele ka veel hangitud teine viirus, mis on HIV-viirus, siis ülekande risk kahekordistub, mis on 10%. Ja kindlasti sellele veel plussiks lisandub, kui on kõrge viiruskoormus ja kui on see rase oma õnnetuseks siis nakatunud kolmandal trimestril. Et siis on väga suur risk ka see, et see hepatiit lapsel edasi anda. Kõik see sama toimub ka HIV-viiruse korral. Diagnoosimine. Nii nagu Triingi ütles, et täiskasvanutel on see asümptomaatiline haigus, nii on ka tegelikult imikutel ja lastel, et me ei saa peale vaadata ja öelda, et teate, siin on tegemist nüüd C-hepatiidiga. Tuleb lihtsalt neid lapsi uurida ja eriti hoolsalt siis riskigruppi lapsi. Ja kui on väga ütleme suur kahtlus või tõenäosus, et sel lapsel võib olla C-hepatiidi nakkus oma emalt saadud, siis võib selle PCR-i teha, ütleme, teise kuni 6 kuu vanuselt. Mõni võib öelda, et mis see meile annab, aga see annab kindlasti väga palju, see annab juba selle, et me oskame teda pärast edaspidi regulaarselt jälgida. Ja antikehad siis on kindlasti vajalik teha, ütleme, ma pakuks välja isegi mitte 18 kuud, nagu siin on, vaid 24 kuud, et 2 aasta vanuselt, et siis on päris kindel see, et see ei ole valepositiivne, et see ei ole emalt transplantsentaarsel teel saadud antikehad ja et see on kindel negatiivne või kindel positiivne vastus. Ja lapsed unistame terveks siis, kui selleks ajaks siis antikehad on korralikult negatiivsed. Ja nüüd kroonilised C-hepatiidi ravivõimalus siis ongi nii, et alates 3. eluaastast üldse on lubatud ravima hakata ja enne 10. aastat on siis soovitatud ära ravida, kui üldse ravi alustada. See on mõeldud just kombineeritud ravil, kui on tegemist Pegintrooniga, mis on siis lastele määratud keha pindala ruutmeetri järgi ja ribaviriiniga. Et see on pikk ja raske ravi lapsele ja me oleme ravinud nii esimest genotüüpi kui kolmandat. Ma pärast näitan ka väikest kokkuvõtet, et tegelikult see on siis arsti ja lapsevanema kokkuleppe, et see on suur katsumus. Lastel küll ei teki veremuutusi nii palju ja nad ei anemiseeru ja kiltnäärmega neil midagi ei juhtu, aga see üldine enesed on selline väsimus ja kõrged palavikud, mis selle raviga kaasnevad, on sellised nagu mured tekitavad. Aga midagi head siin näha ka ei olnud, ütleme kuni tänase päevani, sest laste ravi ongi siis jäänud toppama nagu sinna, kus oli täiskasvanute ravi 2001, et kus siis tuli peguleeritud interferoon ja ribaviriini siis koos ravi. Ja kui siin Triin kenasti näitas, et kui uhked ravimid ja toredad ravimikombinatsioonid on kõik täiskasvanutel, siis ütleme nii, et kuni aprilli alguseni pidid siis
ütleme, lapsed lihtsalt vesise suuga seda pealt vaatama, aga nüüd aprilli alguses siis ma saan aru, et seda esmakordselt teavitati ka siis seal Amsterdamis Euroopa hepatiidikonverentsil, siis Ameerika toidu- ja ravimiadministratsioon siis kiitis heaks kaks kroonilist C-hepatiidi ravimit lastele, mida siis võib laste raviks kasutada. Esialgu on kahjuks need lubatud alates 12. eluaastast ja et lapsed peavad 35 kilo kaaluma. Üks ravim on harvooni, mis on siis ledipasviir ja sofosporiin ja mõeldud siis ütleme Eesti kontekstis esimese genotüübi raviks. Ja ravikuuri pikkus on 12 nädalat, muidu siis eks ju 48 nädalat. Ja teine ravim, mis on siis on Sovaldi, ehk siis sofosparviir koos ribaviriiniga ja see on samamoodi siis lastele 12. eluaastast ja kes siis kaaluvad 35 kilo. See on siis genotüübile 2 ja 3. Ja ravikuuri pikkus on ka siis erinev genotüüp 2, 12 nädalat ja genotüüp 3, 24 nädalat. Et minu meelest on see noh, selline tõesti, see on, võt, see on revolutsioon, et siin on vähemalt on ka nüüd oodata lastele toredat ravi. Et miks me ei saanud, ütleme, 12-aastaseid lapsi pluss, kes on puberteedias, ravida selle interferoon raviga, seal oli palju miinuseid ja üks need miinused on siis, olid, mis olid seotud siis kaalu ja kasvu kõveraga sellel ajal. Ja veel parem uudis, et kui saab midagi hästi minna, siis läheb veel paremaks ja siis oli mul võimalus näha sellist toredat slaidi, kus on üks uuring, kus samamoodi on see ledipasviir ja sofosboviir, on siis uuringus kuueaastastele kuni 11-aastastele lastele. Et see on just nüüd see paras aeg, kus oleks minu mõelest ka väga õige aeg neid lapsi ravida. Ja siin on võetud uuringus päris suur kogus lapsi, mis siis oli 80 või 90 last ja leiti siis nii, et see tulemus oli väga hea, et SVR oli 99% ja ainult üks siis relapsel, nii et loodame, et see on see teise kolmanda faasi uuring, et see ka kohe-kohe on tulemas, et miks mitte. Et kui see esimene vanusegrupp juba hästi sohvis, siis ma usun, et sellega on samamoodi. Et mis siis saab, kui meil praegu, et see hepatiidi nakkuse vastu ei ole vaktsiini, ei ole ka immuunoglobuliini, et mida me siis peaksime tegema. Et ma ikkagi arvan, et oluline on see varajane diagnoosimine ja õigeaegne ravi, selle võiks panna nüüd tegelikult jutumärkidesse, et me võime ju soovida ja tahta seda õigeaegset ravi, aga siin ma arvan, et on palju tööd vaja teha veel, et see õigeaegne raviga siis ei oleks sõltuvuses sellest fibroosi astmest. Ja keda me siis peaks testima? Et siin ma võibolla ei hakkagi seda üle kordama, siin Triin juba kenasti näitas, et kindlasti ma arvan, et mis on nagu meie amplua, et me peaksime vaatama kindlasti üle kõik HIV-positiivsete ja HCV-positiivsetel temadelt sündinud lapsed, et me peaks jälgima lapsi, ma toon ka pärast ühe haigusjuhu näite, kellel on suurenenud ALT-väärtused isegi kas või natukene ja uurima ja huvituma ka nagu perekonnast, et meie oma nakkuskliinikus oleme, et me töötamegi nagu terve perekonnaga, et meil on tihti isad patsiendid, emad patsiendid ja me oleme harjunud küsima, et kas teie abikaasa on ka analüüsi annud ja kuidas tema elab. Et tegelikult siin on see sama mentaliteet, et me ei tohiks vaadata ainult ühte inimest, kui ta ikka kellegagi koos elab, siis ära uurida tema ja ära uurida ka eelnevad lapsed, sellepärast, et me oleme leidnud ka niimoodi lapsi, kes on sündinud juba mitmeid aastaid tagasi ja sellel ajal ei teadnudki näiteks ema, et ta on meil IH-positiivne. Nii me oleme leidnud IH-positiivseid lapsi ja tagatippu ka nüüd C-hepatiidi, kroonilised C-hepatiidiga lapsi. Ja loomulikult see rasedate probleem, et selle ma paningi küsimärgiga, et siin ma arvangi, et on otsustamise küsimus ja ma arvan, et meile kõigile väga meeldiks selline mõte, et me saaksime rasedat või noored naised kõik ennem ära ravida, ennem kui nad rasedaks jäävad.
Siis on meil üks selline tore entusiastide grupp, mis siis on Lääne-Tallinna keskhaiglast, Tartu Ülikooli kliinikumist ja Ida-Viru keskhaiglast, et me oleme siin 3 aastat kokku saanud ja arutlenud kroonilised C-hepatiidi teemadel lastel. Ja tänu sellele siis on mul ka võetud kokku andmed 2006 kuni 2016 siis selle 3 keskuse põhjal. Et ma saan aru, et me oleme uurinud, et kuskil mujal neid C-hepatiidi lapsi praegu ei ole, kui on, siis andke palun teada. Et praegu siis teadaolevalt on nakatunud vertikaalsel teel 22 last, nagu ma enne ütlesin, ja C-hepatiidi viirusega siis ainult 20 last ja 2 lapsel siis kahjuks õnnestus siis sünnituse või raseduse ajal siis nakatuda, ema raseduse ajal nakatuda 2 haigusega. Ja kui me vaatame poiste ja tüdrukute osa, siis siin midagi erilist ei ole ja kui te vaatate vanus diagnoosimisel, siis te näetegi, et kuni 1 aasta 3 last on nagu väga õigeaegselt diagnoositud, võiks rahule jääda ka see, et kui 1 kuni 3 aastat, et see tähendab seda, et on ikkagi antikehasid vaadatud, aga 4 kuni 9 ja 10 kuni 15, need on ilmselgelt, nagu ütleme, pooled on oma diagnoosi saanud hiljem. Kui lubatud. Et kui me küsisime emade käest, et mis nad arvasid, et kuidas nad võisid selle C-hepatiidi viirusega nakatuda, siis näete, et ega meil siin midagi kiidelda ei ole, et ikkagi HIV ja narkomaania on ikkagi võimsalt 61%, siis 17% olid täiesti kindlad, et nad on saanud tätoveeringul. Et samamoodi, kas siis kuskil puhkusereisil või siis kuskil kahtlastes kohtades ja siin üks ema teadis isegi, et tal õnnestus saada ka B-hepatiid lisaks C-hepatiidile, kui ta tätoveeringu tegi. Et kõik algas ühest väiksest roosist hüppeligese piirkonnas. Ja siis teadmata või siis võimalikul seksuaalsel teel nakatus 22 ema. Noh, see on ütleme selline nende arvamus. Ja kui me vaatame siis, kuidas need lapsed, mis nende sümptomid olid, siis asümptomaatilised olid 15 last, et see on siis 70% olid asümptomaatilised täiesti, et ei osanud isegi mõelda selle peale, et seal võiks üldse C-hepatiit olla. 2-kordne tõus, transaminaaside tõus oli 4 lapsel ja siis kuni 5-kordne tõus ainult 3 lapsel. Ja lastel on üldiselt, nii nagu ka HIV-viiruse korral, viiruskoormused hästi kõrged. Nii et näete, et 17 last on üle 1 miljoni viirust ja 5 lapsel on alla 1 miljoni. Ja viiruse genotüüp on ka täiesti võrdne. 3. genotüüp 9 last ja esimene A, esimene B ka 11 last, nii et täiesti ühtlane. Ravitud nendest lastest on 6 last ja kõik see 6 last on õnnestunud täiesti terveks ravida. Et siin me oleme teinud ka valikuliselt. See on, kui mul üks kolleeg küsis, et kui nad küsivad su käest, et mille alusel sa ravisid või mida, kelle kasub, millal sa otsustasid, et seda tuleks või keda tuleks nendest lastest ravida, siis minul isiklikult nendest, keda mina ravisin, ikkagi see on kokkuleppe lapsevanema ema vahel. Loomulikult seal on transaminaasid, peaksid olema järjepidevalt suuremad lubatust. Ja kuidagi nagu tundub, et on mõistlik kas siis enne kooli ära ravida või siis juba tõesti hiljem oodata neid paremaid ravimeid, sellepärast, et 2 asja ma arvan kindlasti ei saa koos teha, et see laps ei saa koolis käia ja selle raviga tegeleda, sest et need palavikud on ikka, ütleme, enamusel kõigil nendest olnud päris muljet avaldavad. Ja siis võib-olla illustratsiooniks ma räägiksin lõppu teile veel ühe haigusloo, mis on igatpidi õpetlik, et see ei ole kellelegi tuhapähe raputamine, aga natuke ise me oleme sellest loost õppinud. Nii et midagi mõtlemiseks kõigile. Et praegu see tüdruk on 6-aastane
ja ema oli ta HIV-positiivne, Narvast pärit ja tegi siis seda oma antiretroviirus profilaktikat, sedasi pluss-miinus, et teada oli, et ta on eelnevalt ka sünnitanud ja siis ta saabus Tallinnasse oma teisele sünnitusele, noh, niimoodi eksprompt, nii nagu nad seda teevad, ja sünnitas ära. Laps sündis natuke enne aegsena ja see kõik toimus siis 2010. aastal. Ja ema otse kohe sellest lapsest loobus ja laps läks lastekodusse. Ja lastekodulapsed, Tallinna lastekodusse, ja lastekodulapsed käivad meil regulaarselt kontrollis ja tema HIV-analüüsid olid kõik enasti korras ja me teeme ka alati siis 1,5 aasta vanuselt HIV-antikehad ja teeme ka üldvere, et vaatata, et kas kõik on korras. Ja seal need tõesti need vereanalüüsid olid kõik tip-top, seal hulgas ka siis maksanäitajad. Ja 2014. aastal siis see laps lapsendati ja lastekodust anti kaasa analüüsid, et tal on olnud kokkupuude HIV-infektsiooniga ja kõik on korras. Siis selle emale hakkas muret tekitama see, et sel lapsel perioodid olid kõhuvalud ja ta käis korduvalt Tallinna lastehaiglas ja samamoodi analüüsid olid kõik korras. Ja aasta hiljem, 2015, pöördus siis ema uuesti Tallinna lastehaiglasse, kus olid siis esmakordselt maksatransaminaaside mõõdukas tõus lapse analüüsides ja siis suunati ta nakkusarsti juurde. Ja siis meil õnnestus, kuna me teadsime selle lapse bioloogilist ema, õnnestus ka paraleelselt teada saada, et see ema siis oma kolmanda beebi ootel, et ilmselt, kes siis ka on lastekodukandidaat, on tegelikult C-hepatiidi antikehad positiivsed, rohkem me temast midagi ei teadnud, et seal PCR-i tehtud ei olnud. Ja võtsime lapse analüüsid ja selguski, et lapsel on C-hepatiit, tal on siis subtüüp 1A ja viirushulk oli selline keskmine, 284 000. Ja transaminaasid, vaadake, ongi ainult ALT, on 69, AST 85. Kuna see on lapsendatud laps ja ema siis terve aasta mõtles, konsulteeris, nad käisid isegi korra Saksamaal selle lapsega ja siis tuligi selline kompleks otsus, et seda last ravida. Kuigi ema teadis, et see on pikk ravi ja tüsilik ravi ja see otsus sai vastu võetud siis eelmise aasta augustis ja või septembris. Ja ravi on läinud väga kenasti, ta väga kiiresti allus kohe ravile ja 12. ravinädalal oli viiruskoormus negatiivne. Märtsikuus, nüüd me hiljuti tegime analüüsid samamoodi püsivalt kõik negatiivne. Nii et ma loodan väga, et see laps ka selle SVR-i saavutab. Nii et veidi on tal jäänud veel kannatada, mis siis on august 2017. Et hästi motiveeritud vanemad ja väga tubli laps, et tegelikult see ongi siin hästi suur koostöö just vanematega. Et ühel lapsel, ütleme, kes oli selline vahva poiss, temal on siis ainuke nendest, kes kellel on siis olnud vaja ka psühhiaatri abi, et ta tekis tõrge nende süstete vastu. Et kuigi ütleme, et need süstid on toredad, need on nagu sellised vahvad nagu multifilmi süstid, kus nõela pole näha ja mida saab keerata ja krõpsutada, aga ikkagi see mõte, et seal sees on väike nõel, siis selle lapsele ei meeldinud. Teistel lastel nagu sellist süstikartust olnud ei ole. Ja mul on veel kord siis lõpetuseks äärmiselt hea meel, et meil on tulemas need uued ravimid. Ma usun, et see motiveerib meid kõiki veel paremini uurima ja diagnoosima seda haigust, et saaks kõik need lapsed terveks ravitud ennem kui nad suureks kasvavad. Ja panen veel kord südamele teile, et kontrollige need riskigruppi lapsi, et see on teadlik ja järjepidev kontroll, et kui vähegi tekib mingi kahtlus, siis pigem see analüüs ära teha, see ei võta teil tükki küljest ära. See on kõik minu poolt.